Abu ibu. Kosong dulu. Abu ibu. Horas. Saluhna padita duhot saluhna parhaladu pasahaton. Selamat hari Minggu ma. Taparadema roha ada pikirata. Tabuka
Kama Perminggota Maride Mahita. Marhite-hite guarde bata ama, dohot guarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarde todi perbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sadok lomene rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulau nadenggan. Uloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujulona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banu magijang, upang idohami tuho, sailehon matuhami to dini hasitongan dohot dame, asa takas subotohami na salomo ni roham, jala urupi mahami mangulahuni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maride Mahita. Maria,
Tatangihon ma patik ni debata na dienet sian buku Kolose sada mamuhai me sian ayat sia sahatro di ayat 10. Di baheni duku bege hami dang masohot nang hami tumangyakon hamu. Jala mangidu asa diguhi di hamu patas niroha. Madada lomo nirohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Asa marparangen atama di tuhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulahon nadinggan. Iro sahatna. Atong rap mangidugu mahita sia Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Dari Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon hobar tepaten. Amin. Mari demahita. Topotima dosata diarupan de bata martangyang mahita. Ali Tuhan de bata pargugu na suatu dusan jala amaname. Huju hami do guarmu nebediai alana tergugut hami merningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni de bata nagabe jolma alane hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tubuanu gijang doho mangu diho kami, asi maroham di hami, saya patok tong ma di hami roha hamula teo tuho. Oto di perbedia, pangapol ni namarsak roha, pamalum masalhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitian ni nasa asini roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, doho todi porbedia. Amen. Tabigima baga-baga ni debata, taringot tu hasani dosa. Ay dangadong ibernii, ay salhuddo perdosa, jala hurangan maradupun hasangapon ni debata, alai akan agabi pitor binahen ni basa-basana, marhite sian asini rohana, hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajong-jong ni debata, bahen habang sa parasian, marhite-hite haprosyaw di mudarna, hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Mari demahita.
Hatane debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku 2 Musa 10 sia mamuka maisian ayat sada sahat trudi ayat onom tajaha mamargati soring pano tason ni bangsoi lahu jumalopatik patul bulato dung ruar halak Israel siat tano Mesir diari na sasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungi nakok masih Musa tu motot debata jadi di juhud jahu bama tu ibana sian dolohi ni nama songonon ma dohononmu tu pinopar ni si Jakob pabuah homu tu hala Israel. Ope mulu ditanghion hamu suaraku jala diraduti hamu pada nahu bayani jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso aiguk dia udo liat portibion. Jala bangso na bedia imma akhatanis dohonumu tuhala Israel. Hido sahatna mertua ma nato mangingon hatani beta di debata jala nau piopsa. Amen. Mari demahita. Taha tindako maha porsiao tai, songon nahi na tindakon di dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jahoba,
Iro ama pargugu na suatu dosan, na tomo palangi dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak nede bata Jehovah na sesare, imana tinibon ni si Maria, naga begabian senton di perbadia, an orang sawa. Iro tuhata, na tomaon na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hopinor sila, na tuat tubanu turung di tanom, na mulak maulu di are paturuhon, amalai kusurgu, mau sudulu siamu ni debata Jehovah, amanai bargugu na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak suku tutanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsia di perbadia, jaladong sedahuriana badia, uri hatopan yala Kristen nakana badia, doho dasan dosa, doho dihatai namando, mulak manglus doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigema paduan suara ina Kamis.
Tabigema titing lamasa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu 26 Juli 2026. Naparjulo, Goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu tasadarion, Minggu pawaluhodong Trinitatis, hasitolu sadaon ni debata. Topik Minggu, panupak ni debata diaka na pinilit na. Napaduahon, dadanak na sorang, na di hari Sabtu 10 Juli 2026 nunga di basa-basa hotu hatta sadadak dana bahwa di keluarga Leonar Agustinus Aritonang inatai Natali Ulinta Borusimamora sian sektor SMA SMEA hipasdo dadanaki suaksongoni natoras nape napatuluhon ruas nataba mulai sadarion Minggu 26 Juli 2026 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo ima keluarga Riswanto Tabun inatai Sanur Gita Uli Samosir Narosian HKBP Maranata Silamosik Bonatua Lunasi Distrik Opat Toba. Alamat Jalan Kelapa Gading 2 nomor 10 Sada RT 2 RW Sada Cililitan Sektor Kapung Makassar. Napaupaton Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 di parmingguon pukul 8.30 WIB patupaon ni huriat tado Padidion Nabadia tidak danak manang yanak kon ni huriata. Tuaka natoras nanaeng mabuat dak danak tu Padidioni nunga boy mendaftar tu sekretaris gereja jala dibuan masurat pengantar sian situa sektor dohot fotokopi buku ruas ni huria na di sektor parserahan langsung ma tu kantor gereja na palimahon tik-tik parbagason tik-tik parjolo naeng majalo pasu-pasu perbagason mapanguli Ricky Nelson Panjaitan anak niamata Henrik Bonaparte Panjaitan tubuh dinata Juli Priana Boru Pardede ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Mayasari dohot Oroana Ayastari Boru Pardede Boru ni amata manajin Karta Subrata, tubuh ni Inata, Nani Setiawati Singgi, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, pamasumasuon hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul sia WIB. Napaonopon pertangyangan sektor di hari Jumat tanggal 21 Juli 2026 Patupan ni huriat tado pertangyangan sektor di sektor Halim nama jabui pertangyangan ni keluarga Letkol Sudianto Tabun Boru Simajuta alamat Jalan Klusairi nomor 8 Komplek Trikora Halim masuk pukul 10 sia 30 WIB. Sektor Cibubur nama jabui pertangyangan ni keluarga AHP Sitorus MO Boru Silalahi alamat Perum Geraha Cibubur V Klaster Buyan Blok B 37 RT 2 RW Sada. Tema membangun mesbah di tengah rumah, mengubah keluarga sekuler menjadi keluarga beriman. Roma 12 ayat 2 masuk pukul 19.30 WIB. Napapituhon pertangyangan bulanan di hari Jumat 31 Juli 2026 di pukul 20 WIB patupaon ni huriat tado pertangyangan bulanan paduan suara kartate harmonik maringana di gedung serbaguna lantai 4 pinangido ma tusude anggota penguan paduan suara kantate harmonik asa madohoti acarai napawaluhon pakubasion di seksi kesehatan HKBP Sutoyo Sadarion Minggu 26 Juli 2026
Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo, patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, dohot tensi, pembagian vitamin, dohot pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol dan asam urat, khusus turuas nauk somal manginum obati. Dibuka duksipul permingguan pukul 6 hobar tu persediaan alai dohot vitamin manang obat. Napasiahon. Seminar pelantikan sending di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 di pukul 15 WIB patupaon di HKBP Menteng do seminar pelatihan sending dohot topik The Driving Expedition, mentransformasi pelayan menjadi pelaku misi multiplikasi. Maringanan di HKBP Menteng, utusan 2 halak Sian Ganup Resort. Napa 10 parguru malua reguler. Nunga dibuka huriata pendaftaran parguru malua reguler tahun ajaran 2026-2027. Ruas nanaeng madohoti marguru maluai boi ma mandaftar tu sekretaris Surya dohot persyaratanna naparjolo mangisi formulir napaduahon fotokopi surat terdiri napatuluhon pas foto tulu haliopak 2 lembar background merah naopat paupaton surat hatorangan sian huria habor hatanna tunaso ruas ni HKBP Sutoyo napa 10 sadahon ulang tahun paduan suara. Laho makalason ulang tahun patuluhu taoton paduan suara Ina Maria. Dohot do makobasi parmingguan di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 di pukul 10 sada WIB. Papungu pilihan hari tahun dohot patu begehon ede puji-pujian kor 2 lagu. Nasa 10 hon seksi ama dalam rangka meningkatkan keakraban dan kebersamaan serta menumbuhkan iman kepada Yesus dengan tema iman dalam keluarga 1 Timotius 3 ayat 4-5. Pengurus seksi ama mengundang seluruh ama baik anggota paduan suara dan juga ama di semua sektor untuk mengikuti acara sada olahraga bersama, senam dan jalan santai diadakan pada hari tanggal Sabtu 1 Agustus 2026 pukul 5.30 sampai dengan selesai. Tempat halaman gereja HKBP Sutoyo. Dress code pakaian olahraga. Napaduahon kebaktian bulanan hari tanggal Rabu 5 Agustus 2026 pukul 10 sia 30 sampai dengan selesai. Tempat gereja HKBP Sutoyo, preskot bebas rapi. Seksi ama sangat berharap kepada semua ama yang ada di gereja kita dapat mengikuti acara tersebut. Dan warta ini sekaligus sebagai undangan buat seluruh ama di HKBP Sutoyo. Napa 10 toluhon bantuan pendidikan dan sipalas roha anak berprestasi. Dewan Diakonia HKBP Sutoyo Marhite Seksi Pendidikan naing patupahon parjolo pasahat sipalas roha tu yanakon di HKBP Sutoyo nomor berprestasi ranking sada 2 dohot tolu di sude kelas mulai sian SD, SMP, SMA dohot hatot tuan. A. Surat hatorangan sian sikola na ditandatangani kepala sikola dohot stempel basah. B. Fotokopi rapot na dilegalisir. C. Fotokopi kartu ruas HKBP Sutoyo. Napaduahon pasahaton pangurupion pendidikan tu keluarga na layak diurupi. Dohot seleksi na dipatupani seksi pendidikan rap dohot situa sektor. Pasahat sipalas roha dohot pangurupion dipatupa hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026. Batas akhir penerahan berkas pada Minggu 2 Agustus 2026. Berkas dapat diserahkan ke sekretaris gereja.
Napa 10 barita habot ni roha. Na di hari Selasa tanggal 21 Juli 2026 nunga jumolo marujunggolo sada ama Tigor Huta Barat tuto umur 55 tahun na hinabaluhon ni Inata Maria Dorlan Borus Situmorang meninggal hod 2 hala ianakon sian sektor warung sao. Tuhan tama nama parguguyhon huhut mengapuli keluarga na di bagasan si taononi. Napa 15 sumbangan di jalodo sumbangan bunga altar sian keluarga FLP Gultom situa Boru Pasaribu hamulateon di pasu-pasun itu hatta di ulang tahun pa 50 sada tahun. Laho pasikopo tiktingon boi mata jaha di titik cetak naung disediahon huria songonima saha di titing di mingguta sadarion. Mari dema KFC.
Mare de mahita laus tapabunguma peliata. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihita saluhutna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita di bagasan Mingguta Sadarion, ima natar surat di Rom, bidualu mamuka sian ayat 26, tolhastu ayat napatulu puluhon. Rom bidu walu ayat 26, tolhastu ayat napatulu puluhon, pujahama dihita saluhutna. Songonomma didok.
Alain nang toddi diurupi dohita di hagaliotai. Aidang taboto manang aha natama si pangido otak. Gabe di odihon toddi dohita marhite-hite hata na hinuihon na sotakas hinatahon. Alay di boto si tadarohaido na pinarohahon ni toddi ay marguru tulomo ni rohani debatado pangodihonon na diakka na badiay. Alay taboto do saluhu na do manupak tunadinggan diakka na marholong ni roha di debata akka na jinuna siyan tahina hiyan. Ayakka na tinadana hiyan ido ditudo asa gabi tudos na sida tu pangalahon ni anak nai. Asa ibada na parjulu tubu siyan torop ang gina. Jala akan naong tinudo na ido di jow. Jala na jinuna ido di pitori. Jala akka naong pinitoran na ido di pasangap. Isido sahana. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus di kondisi ni ngulu ni jolma nuaing di situasi na masa di nahumalia kita nuaing baik di ngulu ni jolma marsasahalak nang di punguan molo tabereng di nahumalia kita nuaing ragam masa akka hajahaton martiburak do nuaing dosa, kasus narkoba, kasus pembunuhan, kasus korupsi ada di mana-mana, pelecehan yang selalu ada di hampir setiap tempat. Alani molo tabering akan masa, molo tapamanat aka situasi na terjadi di nahumalia kita. Buido suku-suku di bagasan rohata, tutudo penuaing mangula debata di portibion. Apakah Tuhan masih bekerja? Apakah Tuhan masih memegang peranan? Apakah Tuhan masih dapat mengendalikan situasi, kondisi yang terjadi saat ini? Alani gudang ni akka persoalan, pergumulan di tonga-tonga ni gulmi ni ngulu ni jolma. Jala di kondisi sulit, di kondisi na tung masay dangol situtu, di kondisi yang tidak baik-baik sajai, songonido tong nang diadupi apostel Paulus diturpuk natajahanakin. Rasul Paulus juga mengalami kondisi yang tidak baik-baik saja. Dia dikecam, dia diancam, bahkan dia dituntut untuk menyatakan kehendak Tuhan di tengah-tengah manusia yang pada saat itu sangat membencinya. Alani ido baina marhiti-hiti surat ni apostel Pauluson, marhiti-hiti hatana pinatolhas ni apostel Pauluson di surat Rom natajahanakin di si matabere kapeah kamanginang bahwa Rasul Paulus itu sadar akan kelemahannya. Iboto ibana do hagalionna jala dina mengadupi akka persoalani, dina mengadupi akka masalahi di sido iboto ibana dang tuk gogona, dang tuk pikiranna, dang tuk huasona. Asa disido hape disadari ibana
ada kuasa Tuhan yang memampukan dia untuk menghadapi setiap persoalan hidup. Asam molo tatangihon nakin hatani apostel Paulus diturpukon. Jika kita mendengar, membaca pesan Rasul Paulus dalam nats ini, kita bukan hanya sebatas mendengar. Dakkolan nama nangihon, dakkolan nama boto hita. Alay naing makilalahon pabahenan ni debata, asini rohani debata, di bagasan ragam ni akka nata adopi. Dihita saluhuna nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus, di toppa debata jolmai. Allah menciptakan manusia, dan manusia diciptakan serupa segambar dengan Allah. Tujuan ni debata manoppa jolmai. Ima tu hasangapon. Ay di bagasan hasangapon ni debatado. Di toppa debata jolmai. Asa sangap do jolmai. Asa denggad do jolmai. Jala di bagasan hadenggano do di toppa debata jolmai. Ido bena didok. Allah melihat bahwa yang diciptakannya itu baik. Denggad do jolmai di toppa debata dari sudut pandang Allah, bukan dari sudut pandang manusia. Denggad do jolmai di toppa debata, ditugu debata do jolmai tu halangudu, alay saylaw do tu talaga. Allah menginginkan manusia itu kudus, berharga, mulia di hadapan Tuhan dan di hadapan ciptaan yang lain. Alay saya merdusa do jolmai, saya ditutud dolomona, saya diperhatuban hagiuk ni daging na do jolmai. Ido benda madebu ma jolmai tu dosa. Tubuh maragam ni akka persoalan, tubuh maragam ni akka sitaonon. Hinorhon ni haudukon, tu hagiot ni daging. Ketika kita mengikuti keinginan-keinginan daging, kita akan jatuh ke dalam penderitaan. Kita akan jatuh ke dalam berbagai macam persoalan. Binerek kalak, tabba mobilna, binerek kalak tabba artana, saynaing masongoni ibana, artani halakaddo na tabba, alay imana lemar sahit, alani kecemburuan, alani naing songok kalakan, ingin seperti mereka. Tetanggana do mobil baru, alay pituna do magos-gos, ay meni di katong, mobil baru ina. Ternyata karena kita mengikuti keinginan daging, banyak persoalan yang ditimbulkannya, gudang masalah naro. Alani hagiok tamangalang sialangon, say tapaulului hinorhon ditabun ni sialangoni, bui doi makorhon sahit di bagasan nguluta. Asa dohonot tamahape, ditorop ni jol mana mangului hagiot mana kisap ni dagingna. Gabe patubu topeng kemunafikan doi. Banyak orang saat ini bertopengkan kemunafikan untuk menutupi keinginan-keinginan daging, keinginan-keinginan jasmani. Bahkan torop dojol manuaing merasa korban padahal dia pelaku, playing victim. Saya hira ibana ma korban, saya hira ibana nama naon, HP ibana do sasitongna pelakui.
asa dohonot tamahape molo masa si taonon hinorhon ni hagiot ni pamatangta, itu adalah hal yang wajar. Alai aha na masa di bagasan ngulu ni Apostel Paulus, aha na masa di bagasan ngulu ni akana Porsea, di bagasan ngulu ni akana Porsea pe masa do si taononi, masa do penderitaan ni, adong do HP si taonon ni halak, ala ni na mangului parsuruan ni debata. Ada penderitaan, ada pergumulan, oleh karena panggilan dan pengutusan dari Tuhan. Hidup ben adidok di Matius 10 ayat 22. Akamanginang didok songonon. Hosoman ni saluhut bang sodohamu ala guarhu. Alai na manahan ro di ujungna ido paluaonna. Hosoman ni saluhut bang sodohamu ala ni guarhu. Ternyata banyak orang yang mengecam, banyak orang yang cemburu, banyak orang yang tidak suka ketika kita menyatakan kebenaran, ketika kita menyatakan keadilan, ketika kita menyatakan Yesus adalah anak Allah. Asa mulu tabir kape songoni nama sai hosoman di saluhut bang sodohamu. Banyak orang yang ada di sekitar kita saat ini membenci, makasuguhon, makdang makalomohon, nguluta nuaing. Jala hatani Yesus do namad dokoni. Itu adalah perkataan Yesus, hosoman, dibenci. Alani unang tarsonggot hamu, mulugudang namak kosomi hamu, alani guar ni Tuhani. Tapi ingat, jangan juga mempertopengkan nama Tuhan untuk memuluskan kesalahan atau dosa-dosa yang kamu perbuat. Dihita saluhukna nahina holongat di bagasan Kristus Yesus, halak na mengadopi si taonon, orang yang mengalami penderitaan oleh karena mengikuti perintah Tuhan persuruan ni debata, tudos doi songon nama bangun di atas batu. Songon dia halak nama bangun di atas batu. Ketika ada masalah, ketika ada persoalan, ketika ada pergumulan, maka rumah itu akan tetap kokoh, margugu, jaladang rubuh, dan medabu jabui bagasi. Alai halak na mengadopi si taonon alani hagio ni dagingna ima nama bangun bagas manang jabu di atas nirihit. Songod diay moloro alugo, moloro gempa, pitor hancur dui, pitor sega dui. Alani marhiti turpukon dipangido dohita asa manahan ro di ujungna ay parsuruan ni debata makorhon las ni roha dui. Parsuruan ni debata manupak tunadinggad dui, sekalipun kita diproses, sekalipun kita saat ini sedang berada di dalam sebuah proses yang sangat berat. Dihita saluhukna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, bui do alani si taononi, bui do alani persoalan na taadupi,
Buido ala ni pergumulan, mungkin ala ni anakon, ala ni perkerejuan, ala ni parhahamaranggion. Buido persoalan ni ro, ala ni paralealeon, dia pe persoalan na maul ta adu pinuaing. Ingot tamuma bahwa di boto Tuhan idui Allah tahu tungpe hurang malo hita patol hason si taunot tay di bagasan tangiang, sekalipun kata-kata kita sangat terbatas untuk menyatakan apa yang kita alami. Bui dodang terhatahon ni pamanganobe ala ni duk-duk ni si taonon holan ilu nama meraburan. Alai di boto Tuhan itu persoalan ni. Di boto ibana doa masa di hita. Bahkan diurupi tod di perbadia do hita. Diragam ni akahagaliota termasuk di dalam komunikasi kita dengan Allah. Asa marhiti-hiti turpukon naing beringota bahwa dang hohom debata. Allah itu tidak diam. Allah itu tidak menunda. Dang marpai majo Tuhani. Laho mangurupi hita. Jala tung penuaing hurang malo hita di bagasan tangiang pasahaton namasa di bagasan ngulut tatu Tuhani. Ingatlah, ada Roh Kudus yang selalu menguatkan dan menyertai. Dihita saluhu nanahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dia ma nanaing dohonon niturpukon di bagasan gulmi ningulut tadi obason. Apa yang mau dipesankan natsini kepada kita saat ini? Na parjolo nanaing dohonon niturpukon dihita di obason imamanupak do debata di bagasan ngoluta. Allah berbuat saat ini dalam hidup kita. Ale panupak ni debata imamanupak tunadenggan. Panupakion ni debata ima panupakion laho mangulahon na denggan sotung taripu bolo berhasil hita manako molo berhasil hita mangarapok molo berhasil hita di namangulah hajahatoni dangadong nama boto itu pak debata odaong sotung taripu itu pak debata aka ulaon hajahaton na taula odaong panupak ni debata ima laho mangulahon ulaon na denggan. Panupak ni debata ima mengurupi hita untuk keluar dari zona yang tidak baik. Panupak ni debata ima menugu hita sian ngolu na holom tungolu hati uron. Ido na parjulu na naing putih kata marhidi turpukon. Alanin waing ditupak debatado hita, ditupak debatado hamu, itugu debatado waing tod dinang pamatangta, lau manadda lomo ni rohani debata, asa ido naing sipatu pauta. Napa dua hod diproses do hita waing. Kita saat ini sedang diproses. Ragam namasa di bagasan ngulut tataraju may songon sada proses. Bohado proseson, manahad dohita di bagasan proseson, ini menjadi renungan. Adong dosada ilustrasi taringot tu proses. Ima proses ni eme gabe boras. Padi, dung disabi padi i eme, dung dipanen eme. Ima proses na parjulu ibating may bolo taboto do mabating tinggal madisi lapung na itadahamu do pe lapung adong matinggal lapung disi
jala mewakili doi pangalaho ni jolman waing pangalaho lapung. Songo dia pangalaho lapungon. Tusi alugu say tusi dolao. Ada angin timur dia ke timur, ada angin barat dia ke barat. Ima pangalaho ni lapung. Dung say di bating emei nakit tinggal malapungna. Masuk matu na maduda. Molo na jolo maduda nuay nga masuk tu pabrik. Masuk matu pabrik. Haruar mamuse. Siya ni ima nanidok na dudak. Adong mapangalaho ni jol mapangalaho dudak. Ima marhiti na madok si gaur dudak. Bolong mapangalahui. Ido ben na mulo adong natarsonggot, adong na malua si parmaraan, dang dudak dibuat, alay boras do, sipir ditoddi. Songod dia pangalaho dudakon, mulo adong si panganon, adong dudak disihol laro alugo, pitor habur dudakon makotori si panganon ni. Saya dong ko pangalaho ni jol mapangalaho si gaur dudak. Daw masyak kita pangalaho si songoni. Dung salpu dudaki nakin. Adong mamuse monis. Adong do halak pangalaho monis. Songod dia monison. Mek doy mana. Geleng doy bana. Alay say dijulo terus. Ima pangalaho na pajulu-juluhon. Pajago-jagohon. So diputus so dopinget teriulahon. Ima pangalaho monis. Adong mamuse pangalaho boras. Ima pangalaho na patuguhon. Ima pangalaho yang memberikan motivasi, yang memberikan semangat. Ido ben na bolo adong na marsahit tarsonggot manang ulaun say dibuat do boras sipirni toddi dakya di dok dudak sipir ni toddi manang eme sipir ni toddi dakyai lapung sipir ni toddi dakyai alai borasido ala ido na mangalehon semangat. Itulah yang dikonsumsi oleh manusia. Asa dohonot tamahape ketika kita saat ini diproses naing matanggal aka pangalaho, naing memelua aka sifat-sifat nasi songoni sian ngulu ni aka na prosea. Na perpudi sahali na naing putih kata merhiti-hiti terpukon. Ima pabua pakirimon tu debata itu tidak akan pernah mengecewakan. Ketika kita mengharap kepada Tuhan, pasti tidak akan pernah mengecewakan. Tujol madohita mengharap, tuna di pertibio dohita makirim gudang kekecewaan. Saini hirim do songonon siane anak kota, aledang rosi songoni kecewa dohita. Tahirim do gudang kepada pasangan hidup kita, tetapi yang datang tidak seperti yang kita harapkan, kita menjadi kecewa. Alai nama kirim tu debata, dakya adong kekecewaan, ai uli dengan ido ujung ni pakirimota tu debata. Atong di bagasan Kristus Yesus makirim mahita toktong. Dia pena masa tak adopi di hasianganon. Tetaplah berpengharapan kepada Tuhan. Dan ingatlah Tuhan sanggup. Tuk do huaso ni debata. Tuk do haguguon ni debata. Mabubut. Sudi akaparu kilomi. Tuk do huaso ni debata. Mangalehon. Sudi akana hinirim ni rohami. Alani tarajumi ma. Mangula do debata di bagasan nguluku, mangula do debata nang di bagasan ngulumuna, atong tauluy maibana di bagasan ngulu si ganupari ay nunga dipilit hita, nunga dipilit hamu, jol mana terpilih do hita, laho tu hasangapon na pinaradi ni debata. Amen martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan,
nunga di paingoto hami marhiti-hiti hatam na mangula doho di bagasan ngulu nami na ditupaki hodo akan nadinggan saluhut na pinamasam di bagasan ngulu nami. Dada alani haguguon nami, dada alani pikiran nami. Alani Tuhan, unang luas madili kami, unang luas marsak kami, jala unang luas maila kami, tarurak kami. Ala hodohu pangasahok kami, dinamadalani ngulu parsatokinan di hasyanganon. Ali Jahuba, sahak di homa, sado ruas ni huriam na di bagasan arsak, ilu-ilu si taonon sahit, dia pe napadukduk kon rohana sida di obason, tukduh wasom, laho mangapuli, laho mangalehon nasa narikot di bagasan ngulu nasida, atong pasu-pasu ma, sado ruas ni huriami, diragam ni akan nahinirim ni rohana sida. Nang dia kalas ni rohana pinamasam, homa Tuhan, napahotol las ni rohani sado ruas ni huriam, nataruli di pasu-pasumi, dang mardongan hangaluto ni di baik ko. Alani Tuhan, dia pinamasa di bagasan ngulu nami, hurajumi hami mai, dalammu lahu marmudu-mudu ngulu nami. Ali Jahuba, dia kadusa, dia kapangalosyon nami, pabahinan nami nasutama. Sama saluhut nai, asa talup hami majalo pasu-pasum, di bagasan Kristus Yesus, jalo-jala uluy matangi ang pangiduan ng elihilik namion. Amen. Tapasahat mapiliata, huhut marede. Amen.
Tapasahat mapilian na tapapungon tu adupan ni debata martangi ang mahita. Ali debata ama nami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilihon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarhum madamena tu toddim. Amen.